Am meeschten um Kartsport interesséiert mech eigentlech d'Geschwindegkeet, déi ass wierklech impressionant an eben och d'G-Kräften an de Kéieren, dat ass wierklech einfach mega. A wat mech och interesséiert ass déi ganz Mechanik un engem Kart, dat interesséiert mech och. Am Moment sinn ech Éischten am Championnat, also am Lëtzebuerger Championnat sinn ech Éischten. Am franséische Championnat sinn ech op enger drëtter Plaz an et ass mäin éischt Joer an de Senioren. An an der Belsch, do si mer an engem gudde Mëttelfeld ënnerwee. Also ech fuere ganz gären zu Mariembourg an zu Genk, well dat si Pisten, do gëtt vill gefuer, dat heescht do ass och vill Gummi op der Pist, vill Gripp an ech hunn dat einfach gär, wann s de schnell duerch eng Kéier kanns fueren. Natierlech hunn ech och ganz gäre schnell Pisten, wou s mat vill Schwong kanns derduerch fueren. Also d'Schoul, ech sinn ëmmer frou, dass d'Schoul mer am Réck steet, dass mer ëmmer, dass dass ech fräigestallt gi wann ech Coursen hunn während der Schoulzäit an jo et ass ëmmer, well et ass ëmmer wäit bis dohinner, also ënner 180 Kilometer, 200 Kilometer kënne mer net fueren. Also am Moment weess ech dat nach net wierklech, well ech hu lo meng Léier ugefaangen beim Mercedes Merbok zu Esch. Bis elo hate mer nach keng Course, well ech si lo eréischt eng Woch do an muss mer mol kucken, soubal déi éischt Course ass, wann ob mer dat hikréien. Ech hu lo nach am Ganzen zwou Courssen, eng zu Mariembourg an der Belsch an eng a Frankräich. Déi, dat ass eigentlech déi, wou ech mech elo méi drop fixéieren, well well mer do Drëtten am Championnat sinn an deen Véierten ass ganz no hannendrun. An jo, dat heescht do gëllt et. Ech hëllefen deene Klenge ganz, ganz gären. Ech deele gäre mat hinnen meng ganz Erfarungen, dass mer zesummen, also dass mer kënnen zesummenhalen an esou schnell wéi méiglech alleguerten eis géigesäiteg kënnen hëllefen, fir dass mer dann eben zesumme kënne méi schnell ginn. Also muss een ganz roueg kënne bleiwen a Stressituatiounen. Et däerf ee lo net direkt nervös ginn an oder aggressiv ginn. Et muss ee kënne roueg bleiwen a sech weider konzentréieren op dat wat op dat wat ee mécht an jo ebe Sport Sport maachen, also Fitness fir fit ze bleiwen, well et ass awer eng ganz ustrengend Sportaart. Also ech géif engem uroden, esou fréi wéi méiglech wat besser, well déi Erfahrung huet een dann ebe scho méi. Also mat 6, 7 Joer ass do 8 géif Wonner goen, dat ass dee perfekt, also deen optimalen Alter wou s de ufänks fir esou vill wéi méiglech Erfahrung kënne matzehuelen.